The Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Sa vakarau tekivu ni qo na noda veinanumi. Qai vola tiko mai na nomu kerekere, biuta tiko mai na comments. Na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca o gadreva mera nanumi ena sere. Ni sa bula vinaka na tou vakarorogo lesi ena Viti FM 92.2 FM, sa vakarau tekivu tale ga qo na noda veinanumi tiko ena sere. Ena Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station. Qai sema tiko mai ena platform ni Viti FM Facebook Live sa on tu yani qo, kei na Viti FM YouTube channel. E rua na platform iko na rawa sara ga, ni sega wale ga ni rogoci au, iko na rawa tale ga ni na saravi au tiko ena yakavi nikua. Ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, ena comment sara ga ya, qai vola toka mai kina na yaca ni vanua iko saravi au tiko mai kina, vata kei na lima na yaca iko gadreva mera nanumi ena sere ena yakavi nikua. Au sa na vakabula tu mada vei ira na draiva kece sara ni lori era sema tiko mai na retio ni nodra lori ena Viti FM 92.2 FM. Ni nanuma sara tiko vakavinaka na draiva ni lori kece ni sema tiko mai na yakavi nikua. Na lori iko draivataka tiko qori e rau veiwekani vinaka kei Total Energies Service Station, the official energy partner of the Fijian Drua. Na veiqaravi kece e gadreva na nomu lori ena yakavi nikua, ena qaravi iko ga kina vakavinaka o Total Energies Service Station. Bula vinaka Meli na yaca levu, sema sara tiko mai Brisbane ena yakavi nikua. Bula vinaka Meli na yaca levu, Ronuni, o Litia, o Ethelyn, vata kei Meli Junior. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai Brisbane ena yakavi nikua na Nayacalevu family. Lesu ki noqu vanua kau sasagi cake mai kina. Kala ni siga kei na veinuku vula. Meu taya betele kina vakadua. Viti, na noqu vanua, noqu maliuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Viti, na noqu vanua, noqu maliuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Ena veiyakavi, ena veiyakavi, na veidredrevaki kei ira na noqu icaba, noqu loma ni vale, na vanua ni marau, vanua ni marau. Ko cei me vakila noqu nanumi ko Leina. Au kerekere ga qai share-taka tu yani na video qo. Share-taka na video qo vei ira na nomu friends mera sarasara tale ga mai. Ni sa bula vinaka na sema tiko ena noda vanua e Viti, vei kemuni tale ga na sema tiko mai na taudaku kei Viti. Ena Viti FM Suru na Belo. Ni sa bula vinaka. Viti, na noqu vanua, mosi, noqu mai biuta. Sa dina na voqa ni tamadratou na matasere na Tonight Fiji, sota tale. Vinaka vakalevu Viti, qai daru sota tale. Sa vo e 21 na miniti me 5 na kaloko, daru rogoca oti ga e vica na itukutuku ni veivoli qo. Ena qai lesuvi kemuni tale mai na Viti FM Suru na Belo. Crack it, stack it, snack it up. Punjas snack crackers make snacking fun. Crack it, stack it, snack it up. Punjas snack crackers in the rain or sun. With cheese and tomato or dunk it in the dip. They're even great plain with a glass of milk. Crack it, stack it, snack it up. Punjas snack crackers, number one. Snack it up with Punjas snack crackers. Pick up a pack today at a store near you. Na Fiji Showcase 2024. Oqo na nomudou tikite vakavuvale ena kena vakadinadinataki na veimarau eso. Mai na ika5 ki na ika13 ni Julai. Au sa vakanuinui vinaka tu yani na nomuni qaiqai lesu ki vale. Sa suka tiko na cakacaka. O sa vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi se na basi mo sa qai lesu ki vale. Sa vakanuinui vinaka tu na qaiqai lesu. Ia mo yaco sara mada i vale. Yaco sara ki vale ke qai vei lai grog. Qai toso vuna ni grog. Ia mo sa suka mada na job. Kerekere yaco mada i vale. Lai laurai mada tinadratou na gone, o ratou na gone sa suka mai na vuli. Lai dua rau tu vei iko na belu tiki katakata, o sa qai toso vuna ni grog. Kua ni sa vanua ga ni job, basi. Sa gole sara ga na vanua ni grog. Kerekere. Yaco mada i vale ni suka na job. Your trusted gas provider in Fiji. Ei, na vei rau ga kece tu kina cina qo. Oi, leis, na baci ova ga na datou bili. Gosh, qo era LED lights kece, era solar tale ga. Iko mo raica na nodratou gacagaca ni motoka. Oi, e? I vei tale qo? Summer Trading Company. Tiko kece kina na kena veimataqali. Oi, gauna ga o rogoca kina na gacagaca ni motoka, o via kila sara. Sikovi keitou sara nikua. I Lautoka, Nadi kei Valelevu. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Ilaisa Ralau, cola vina, Fredi Narabe, cola vina mataqali. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Meregina Raiqeu, na Raiqeu family, me nanumi mada mai Saweni mai Lautoka. Tubuna Kacikilagi, drau bula, vakarorogo sara tiko yani qo e American Samoa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei Tubuna Kacikilagi mai American Samoa. Cama Balelevuka, bula vinaka na sere ka tarava me qai nanumi kina o Fani, o Kiki, o Dicakau, o Miriam, tiko sara yani qo mai Namoai. Bula vinaka Lina Naulu, bula re, sere ka tarava me qai nanumi kina o Teresia, o Akeneta, o Egi, qo ga e Top Line Road mai Labasa. Bula vinaka Aisake Waitana, ena stall ni bua kava ena makete levu mai Nausori. Bula vinaka Harriet Raitavuai. Bula vinaka Mike, na sere ga ka tarava qo me qai nanumi kina o Jim Soko, Bill Gukisuva, Lasaro Dulaki, kei Simone Raitavuai. Qo ga e Manikoso, Narere Stage 1. Vakanuinui vinaka tale tu ga ena yakavi nikua vei Aisake Waitana, bua kava ga e Nausori. Tinai Ju ga vata kei au, keirau vakatawa teveli tiko ena bua kava ena makete levu mai Nausori. Balekoroi kei Tumudu, Viti FM, Suru na Belo. Na voqa ni domodrau na veitamani o Balekoroi kei Tumudu, Moli mai Yadua e Batiniwai. Sa vo e 14 na miniti me 5 na kaloko. Ia au ka sauma tiko vei kedaru o Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Draki qo me dua la vei au na vuata. Me vuata kamica lei. Ei, oi, taciqu. Oti ga na itukutuku ni veivoli qo na qai tomani tale yani na nomuni nanumi ena sere. Ena iotioti ni wasewase ni veinanumi ena sere. Viti FM. Na wai kamica ni vuata dreu, na apolo, moli kei na vua ni kau kamica. 100 na pasede kei na vutuniyau. 260 na mililita, 1.25 na lita, 2.2 na lita. Caka ga e Viti, kamica, domoni, fresh and juicy. Mai vei Ashabai. Gadreva beka mo tauri ilavo vakadinau, qai sega na vanua o gole kina? Se lailai beka na vanua o rawa ni sikova ena vuku ni nomu vukei? Tabana vou ni Credit Corporation e Labasa sa tiko ena Damodar City. Vukei ena vuku ni nomu bisinisi, motoka se cava ga, keitou sa tu vakarau. Sikova na neitou tabana vou ena Damodar City e Labasa, se email ena talktous@creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures. Na rawa ka e sega ni dau yaco vakarawarawa, e sukusukura na kena gaunisala. O na cici vakabalavu ka mo na kakua sara ni soro. Ke o vinakata me mamada na nomu veitosoyaki e gaunisala, vakayagataka na Mobil Extra Diesel se Extra Unleaded. E kauti iko vakayawa ka maroroya na nomu tolili. Toso vata kei Mobil Extra Diesel kei na Extra Unleaded. Na bula ya na bonjour. Vinaka na merci. Kei na lako mai. Hei, cava caka tiko qo? Bui, sa vulici tiko qo na vosa vakavaranise. O, iko via lako i Parisi? Qori must, sa hope tu ga vei Vodafone, e? Io, sarava na 2024 Olympic Games e Parisi. Textaka na Team Fiji ki na 818 mo curu ena veisisivi. Qarava iko mo sureta tale e dua mo drau na gole vata. Saumi na nomudrau ivodovodo, icili, tikiti ni sara qito, ka 10,000 na dola na ilavo ni volivoli. 99 na sede na isau ni text. Cava na veisisivi ena ika30 ni June. Tiko na ka e lavaki. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere na Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Jo Ape Koroduadua, bula tiko kina, Seru Pepeli Avitu, Mike, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua mai Brisbane, ena yakavi nikua Serupepeli Avitu, Nanise Avitu, Wakesa R Avitu kei Bradley Mudford. Bula vinaka tale ga Nanise Mudford. Bula vinaka Freddy Narambe, qo ga ina Lomani Island Resort. Mai na yatu Malolo, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua mai na idromudromu ni siga. Bula vinaka tale ga Cagi and Kiti, bula vinaka turaga naita, ena Fisheries Office ga e Draunibota. O Aprosa, bula vinaka Netani Waqasaqa, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Bill Tilex Kawale, ni bula vinaka naita. Ana Fatai Faafa. Vakanuinui vinaka tiko yani na qasenivuli ena Kande Village School. Vakabibi tiko vei noqu daulomani o Mister Vereti Sowane. Veinanumi tiko yani qo, gole sara tiko yani Christchurch mai Niusiladi. Bula vinaka Aquila Tabalo, bula re, bula re taciqu. Vakanuinui vinaka tiko, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Jone D, sema sara tiko mai Sydney, mai Australia, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka. Ni daumaka tu na qaravi ni itavi ena yasa ni vuravura cava ga iko sema tiko mai kina, na noda vanua vaka kina na taudaku kei Viti. Sere qo eda sa vakaivotavota kece kina. Sa na cava tale ga kina na veinanumi ena sere ena Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. Qai namaka tale ena yakavi ni mataka mai na veimama na 4 kei na 5. Vinaka, kalougata, ni moce.